Daweg rahina Tumpek Wayang, krama pangempon Pura Dadia Batur Sari, Desa Pakraman Dukuh Penaban, Karangasem, ngamargiang puja wali piodalan ring pura irika. Puja wali taler kategepin antuk sesolahan rejang renteng miwah rejang dewa, pinaka cihna bakti majeng Ida Sesuhunan. Klian Dadia Batur Sari Dukuh Penaban I Gede Sueca nlatarang, sane mangkin Dadia Batur Sari Dukuh Penaban, akehipun wantah 135 KK, sane wenten ring makudang-kudang kabupaten ring Bangli. Dane rumasa bangga antuk agengnyane pikedeh krama, sajeroning nyihnayang bakti majeng leluhur, mawinan pamargin upacara yadnya sane kamargiang prasida mamargi antar labda karya. Srada bakti punika kaaptiang setata katumbuhang wiadin katincapang, mawinan paiketan pasemetonan setata kukuh rajeg kantos ring kapungkur wekas. Parindikan sane pateh taler kabaosang panglingsir Dadia Batur Sari Jero Mangku Ketut Tami. Samian dudonan pamargin upacara sida mamargi antar labda karya miwah sangkaning pangremba saking samian krama irika. Majalaran antuk upacara puniki, kaaptiang taler kaanggen genah nincapang rasa manyama braya. Pija pamargi yadnya sareng sami raris prasida tangkil rahina mangkin, wenten ayah-ayah ring sajeroning bakti, wenten ayah-ayah ring sajeroning sesolahan, sami sampun mamargi antar, dumugi kabenjang pungkur ring pasemetonan, ring paiketan pasemetonan iriki ring Dadia Batur Sari, raris nyansan rahina, nyansan nincap ring kapungkur wekas. Dumadak sangkaning pasuecan Ida Sesuhunan ngaksi dama-dama Ida ring dija ja magenah, mangda kicen dirgahayu dirgayusa. Dumadak taler sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Widi, wenten paica-paica taler wantuan-wantuan puniki titiang madue semeton wantah taler banget pisan. Iriki ring pasemetonan Dadia, para Bapak Gede Ari Suda punika taler banget, wenten wantuan-wantuan prasida lancar raris pamargi upacara indik yadnya. Bendesa Adat Desa Pakraman Dukuh Penaban, Jero Nengah Suarya, sane taler pinaka krama Dadia Batur Sari, ngaturang suksmaning manah majeng pangremba saking samian krama Dadia Batur Sari sane sampun nyaga dresta saha tetamian sane wenten ring Desa Pakraman Dukuh Penaban. Sakadi ring pamargin puja wali galahe mangkin, sane taler kategepin antuk sesolahan sakral rejang renteng. Menggali, melestarikan potensi budaya. Nah, kegiatan atau upacara hari ini adalah rangkaian juga yang berkaitan dengan, apa namanya, kegiatan keagamaan yang ada di Batur Sari, jelas menjadi bagian juga daripada Desa Pakraman Dukuh Penaban. Dengan semakin semangatnya warga di Dadia adalah kelompok yang paling kecil, ini melaksanakan kegiatan upacara, ini akan juga berimbas kepada desa adat. Karena bagaimanapun juga desa adat tanpa dadia, tanpa banjar juga bukan desa adat. Karena, iya, semuanya. Jadi kita dalam hal ini sangat mengucapkan banyak terima kasih atau ngaturang suksma ring panglingsir dadia, jadi sudah bahu-membahu, semua dadia yang ada di Dukuh Penaban ini bergeliat kembali sadar bahwa kita memiliki budaya, kita memiliki adat yang harus dilaksanakan dan dilestarikan. Dane nuekang mangda krama Dadia Batur Sari ring kahuripan ipun sarahina setata kadasarin antuk semangat budaya leluhur. Mawinan napi sane kaaptiang prasida kapanggihin ngulati kahuripan sane santi jagadhita. Tim Liputan Bali.